Avant de commencer l'histoire, faites-nous savoir d'où vous nous regardez en laissant un commentaire ci-dessous. Si vous appréciez cette vidéo, n'oubliez pas d'aimer et de vous abonner. Passez une merveilleuse journée. Profitez de l'histoire. La vie de Sophie Evans a été marquée par la tragédie et le chagrin dès son plus jeune âge, la façonnant en la jeune fille innocente mais volontaire qu'elle était devenue. À seulement 15 ans, son monde s'est effondré en un instant lorsque ses parents ont été tués dans un horrible accident de voiture. Elle se souvenait encore de ce jour avec une clarté obsédante, la façon dont le visage du policier était devenu grave en frappant à la porte, les sanglots silencieux des voisins et la réalisation glaçante que sa vie ne serait plus jamais la même. Sophie s'est retrouvée seule au monde, vulnérable et brisée, sans personne sur qui s'appuyer, à l'exception de son oncle et de sa tante, Robert et Margaret, qui l'ont recueillie à contre-cœur. Dès le début, Sophie a pu sentir le ressentiment. Il la traitait comme un fardeau plutôt que comme un membre de la famille, lui rappelant constamment le désagrément qu'elle était devenue. Bien que Sophie soit naturellement douce et bienveillante, leur froideur la faisait se sentir comme une étrangère dans sa propre maison. Elle passait des heures dans sa petite chambre, brossant ses longs cheveux tressés et regardant par la fenêtre. Se demandant ce qu'aurait pu être sa vie si ses parents étaient encore en vie, Sophie est devenue une jeune femme d'une beauté à couper le souffle. Sa peau brune brillait d'un éclat naturel, ses grands yeux expressifs capables de transmettre chaque étincelle d'émotion, parfaitement encadrés par des sourcils épais et nets. Sa beauté était indéniable, mais elle est devenue à la fois une bénédiction et une malédiction. Robert et Margaret ont vu sa beauté grandissante, non pas comme un cadeau, mais comme une opportunité, un outil qu'ils pourraient utiliser pour assurer leur propre avenir financier. Quand Sophie a eu 22 ans, les murmures ont commencé. Sa tante et son oncle parlaient à voix basse tard dans la nuit, leurs voix empreintes de cupidité et de calcul. Sophie n'a pas bien compris ce qui se passait jusqu'au jour où ils l'ont fait asseoir dans la salle à manger froide et faiblement éclairée avec des expressions sombres. « Sophie, commença Robert, sont-on dépourvus de chaleur. Nous avons pris une décision pour toi. Tu vas épouser James Harrington. » Le cœur de Sophie s'arrêta, ses grands yeux se remplissant de terreur. « Quoi » murmura-t-elle, sa voix à peine audible. « James Harrington est un milliardaire, » ajouta Margaret avec un sourire tordu. « Il a accepté de t'épouser en échange de son aide pour certains problèmes financiers. » L'estomac de Sophie se noua violemment. James Harrington, le nom était bien connu dans la ville. C'était un puissant homme d'affaires de 50 ans, craint et respecté de tous. Sa fortune était bâtie sur des affaires impitoyables, et son visage avait fait la une de nombreux magazines financiers. Mais plus que ça, il était vieux. Il avait plus du double de l'âge de Sophie. L'idée d'être mariée à un homme tellement plus âgé qu'elle, quelqu'un qu'elle ne connaissait pas et à qui elle n'avait jamais parlé, la rendait malade. « Non, » dit Sophie, secouant la tête avec incrédulité. « Vous ne pouvez pas me forcer à faire ça. » Mais l'expression de Robert se durcit. « Nous le pouvons, et nous l'avons fait, » dit-il froidement. « Penses-tu que nous t'avons soutenu toutes ces années pour rien? Il est temps que tu donnes quelque chose en retour. » Le cœur de Sophie battait violemment dans sa poitrine, les larmes lui brûlant les yeux. « S'il vous plaît, supplia-t-elle, sa voix se brisant. « Je ne veux pas de ça. Il est trop vieux pour moi. Je ne peux pas l'épouser. » Mais l'expression de Margaret resta aussi froide que la pierre. « Tu n'as pas le choix, » dit-elle avec un ricanement. « Le mariage est dans 2 semaines. » Sophie courut dans sa chambre, s'effondrant sur le lit alors que les sanglots secouaient son corps. Son esprit s'emballa, essayant de trouver une issue, mais il n'y en avait aucune. Son oncle et sa tante avaient un contrôle total sur sa vie. Les jours passèrent dans un brouillard de terreur et d'impuissance. Sophie ne pouvait ni manger ni dormir correctement, son visage autrefois radieux devenant pâle et tiré. Elle se sentait comme une prisonnière, enfermée dans un destin auquel elle ne pouvait échapper. Elle imaginait James Harrington, l'imaginait comme un homme froid et cruel qui la traiterait comme une possession plutôt qu'une personne. L'idée d'être forcée de partager une vie, un lit, avec quelqu'un de tellement plus âgé qu'elle, lui serrait la poitrine de peur. Le jour du mariage, Sophie avait l'impression de marcher vers sa propre exécution. Vêtue d'une robe blanche à couper le souffle qui épousait sa silhouette élancée, elle ressemblait à une déesse, mais à l'intérieur, elle se sentait comme une coquille vide. Ses cheveux tressés étaient coiffés à la perfection, ses grands yeux encadrés d'un maquillage délicat,
et pourtant tout ce qu'elle pouvait ressentir était un vide glacial. Alors qu'elle descendait l'allée, serrant un bouquet de roses blanches, son regard tomba sur James Harrington debout à l'autel. Il était indéniablement beau, malgré son âge, ses cheveux sombres brossés en arrière, sa mâchoire forte et nette sous le costume sur mesure, ses yeux bleus étaient calmes et illisibles lorsqu'ils croisèrent les siens. Les mains de Sophie tremblaient alors qu'elle s'approchait de lui. Les paroles du prêtre étaient un brouillard. « Sophie Evans, acceptez-vous de prendre James Harrington pour époux ?» La bouche de Sophie était sèche, ses lèvres tremblaient sous le poids du moment. Elle jeta un coup d'œil à son oncle et à sa tante qui se tenaient sur le côté avec des expressions suffisantes. Il l'avait vendu, échangé son innocence et sa liberté contre de l'argent. Sa poitrine se serra douloureusement. Lentement, ses yeux se levèrent vers le visage de James. Il la regardait avec une intensité tranquille, son regard inébranlable. Sa gorge se serra, et une seule larme coula sur sa joue alors qu'elle murmurait « Oui, je le veux ». La main de James fut douce lorsqu'il lui passa la bague au doigt. Une salve d'applaudissements éclata parmi les invités, mais Sophie ne sentit qu'un poids s'enfoncer dans sa poitrine. Alors que James se penchait pour l'embrasser, ses lèvres effleurèrent doucement sa joue, ne s'attardant qu'un instant avant de se reculer. Le cœur de Sophie s'emballa violemment, ses paumes transpirant alors que la main de James se posait légèrement sur son dos pendant qu'ils descendaient l'allée ensemble. Elle était maintenant Madame James Harrington, l'épouse du milliardaire, un titre qu'elle n'avait jamais voulu. La réception fut un brouillard de sourires forcés et de félicitations. Sophie était assise à côté de James à la longue table, ses mains posées raidement sur ses genoux. James parlait aux invités avec un charme sans effort, mais Sophie entendit à peine un mot. Ses yeux restaient baissés, son cœur battant d'une terreur silencieuse alors qu'elle réalisait ce qui l'attendait cette nuit-là. Quand la réception prit fin, James guida Sophie vers la voiture qui attendait pour les emmener à son manoir. Le trajet fut silencieux, la tension entre eux épaisse et palpable. L'esprit de Sophie s'emballa alors que la voiture s'arrêtait devant le grand domaine, un manoir tentaculaire entouré de piliers de marbre et de lumière brillante. James l'aida à sortir de la voiture, sa main chaude contre sa taille, mais le corps de Sophie se tendit à son contact. À l'intérieur de la maison, le personnel de James les accueillit avec des révérences polies avant de disparaître. Le cœur de Sophie battait violemment alors que James la conduisait vers le grand escalier. Chaque pas semblait plus lourd que le précédent. Lorsqu'ils atteignirent la chambre principale, James ouvrit la porte et le souffle de Sophie se coupa. La pièce était somptueuse, décorée dans des tons d'or et de crème, avec un immense lit king-size dominant le centre. Sophie se figea sur le seuil, ses grands yeux se remplissant de nouvelles larmes alors que James entrait et se tournait vers elle. « Entrez, dit-il doucement. » La gorge de Sophie se serra alors qu'elle hésitait, son esprit hurlant de fuir, mais le regard de James s'adoucit. « Sophie, tu n'as pas à avoir peur, dit-il gentiment. Je ne te ferai pas de mal. » Les lèvres de Sophie s'entr'ouvrirent sous le choc. Elle ne s'était pas attendue à de la gentillesse. Lentement, elle entra, son cœur battant la chamade alors que James fermait la porte derrière eux. Et dans cette pièce silencieuse, pour la première fois depuis la mort de ses parents, Sophie commença à se demander s'il y avait plus en James Harrington qu'elle ne l'avait imaginé. Le matin du mariage de Sophie ressemblait à des funérailles. La douce lumière du soleil filtrant à travers les rideaux ne faisait rien pour alléger le poids qui écrasait sa poitrine alors qu'elle était assise devant la grande coiffeuse de sa chambre, regardant son reflet avec des yeux vides. Sa peau brune brillait sous le toucher soigné de la maquilleuse, ses grands yeux expressifs encadrés d'un eyeliner délicatement appliqué et d'une ombre chatoyante, et ses lèvres pleines teintées d'un rose tendre. Ses longs cheveux tressés avaient été coiffés en un chignon complexe, décoré de perles délicates qui brillaient sous la lumière. Elle ressemblait à une vision de mariée d'une beauté à couper le souffle, mais à l'intérieur, elle se sentait comme une prisonnière marchant vers son exécution. Les mains tremblantes de Sophie reposaient sur ses genoux, serrant le bord du peignoir de soie drapé sur sa silhouette élancée. Sa poitrine se soulevait de respirations courtes et paniquées alors que le poids de ce qui allait se passer s'abattait sur elle comme un brouillard suffocant. Quelques heures auparavant, Margaret était entrée dans la pièce avec un sourire froid et la robe de mariée drapée sur son bras. « Habille-toi » avait ordonné Margaret. « Les invités arrivent bientôt. » Le cœur de Sophie s'était emballé sauvagement alors que les mots de sa tante pénétraient son esprit. « S'il te plaît,
Ne me force pas à faire ça, avait-elle murmuré, sa voix se brisant. Mais les yeux de Margaret étaient devenus vifs et impitoyables. C'est déjà fait, Sophie. Tu n'as pas le choix. La finalité de ces mots avait brisé son dernier espoir, la laissant engourdie alors que la styliste de la mariée lui enfilait la robe, lissant la dentelle délicate et le satin en place. Maintenant, alors que Sophie était assise dans la suite nuptiale, ses mains tremblant violemment, son cœur lui hurlait de fuir. Mais où pouvait-elle aller? Elle n'avait pas de famille, pas d'argent et nulle part où se cacher de l'emprise puissante de son oncle et de sa tante. Un léger coup à la porte tira Sophie de ses pensées tourbillonnantes. « C'est l'heure » appela une voix de femme de l'autre côté. Le cœur de Sophie s'arrêta douloureusement alors que la porte s'ouvrait, révélant Robert debout dans le couloir, vêtu d'un costume noir élégant. Ses yeux froids la balayèrent, et pendant un instant, une lueur d'approbation traversa son visage. « Tu es acceptable, dit-il sèchement. La gorge de Sophie se serra alors qu'elle se levait sur des jambes tremblantes, le poids de la robe pesant lourdement sur son corps frémissant. « S'il te plaît, murmura-t-elle à nouveau, ses yeux brillants de larmes. « S'il te plaît, ne me force pas à faire ça. » La bouche de Robert s'y tordit, un sourire tordu. « Ne nous embarrasse pas, Sophie. Tu nous dois bien ça. » Sur ce, il se tourna et lui offrit son bras. Le cœur de Sophie martelait contre sa cage thoracique alors qu'elle glissait à contre-cœur son bras dans le sien. Ses genoux semblaient faibles alors que Robert la guidait à travers le couloir, ses talons cliquant doucement contre le sol en marbre poli. Les grandes portes de la cathédrale se profilaient à l'avant, gardées par d'imposants arrangements floraux de roses blanches et de lys. Le souffle de Sophie se coupa douloureusement alors que les lourdes portes grinçaient en s'ouvrant. Révélant le vaste sanctuaire rempli de rangées d'invités élégamment vêtus, leurs têtes tournées vers elle à l'unisson, le murmure silencieux des voix tombant dans un silence stupéfait alors que Sophie entrait dans l'allée. Un léger hoquet de surprise parcourut la foule. Elle savait ce qu'il voyait, une jeune et belle mariée aux grands yeux brillants, sa peau brune brillant sous la douce lumière des bougies, sa longue traîne derrière elle comme une cascade de soie blanche. Le regard de Sophie se leva vers l'autel et son estomac se tordit violemment. James Harrington se tenait au bout de l'allée, sa grande et large silhouette découpant une figure puissante sous la perfection sur mesure de son costume noir. Ses cheveux sombres étaient brossés en arrière de son visage ciselé, ses yeux bleus perçants fixés intensément sur elle. Il était beau, on ne pouvait le nier, mais il y avait une pointe indéniable en lui, une intensité tranquille qui faisait picoter la peau de Sophie de malaise. Il ne sourit pas alors qu'elle s'approchait. Son expression resta calme, ses yeux sombres et calculateurs sous la faible lumière. Les pieds de Sophie semblaient de plomb alors que Robert la guidait dans l'allée, son cœur battant si fort qu'il résonnait dans ses oreilles. Chaque pas la rapprochait de l'inévitable. Les larmes brouillèrent sa vision alors que la voix solennelle du prêtre s'élevait au-dessus du silence de la pièce. « Cher bien-aimé, nous sommes réunis ici aujourd'hui. » Le souffle de Sophie se coupa douloureusement alors qu'elle atteignait l'autel, Robert relâchant sa main alors que James étendait la sienne. La main de Sophie tremblait violemment alors que les longs doigts chauds de James se refermaient sur les siens. Sa prise était étonnamment douce, mais cela n'apaisa pas la panique écrasante qui inondait sa poitrine. « Sophie Evans, acceptez-vous de prendre James Harrington pour votre époux légitime ?» La gorge de Sophie se serra douloureusement, ses lèvres tremblaient alors que des larmes coulaient sur ses joues. « Dis non » hurlait son esprit, mais le regard acéré de Robert la brûlait de l'autre côté de la pièce, son avertissement clair. Les genoux de Sophie fléchirent sous le poids de la peur et de l'impuissance alors que le prêtre répétait la question. Le regard de James resta stable, ses yeux bleus la regardant attentivement, mais il n'y avait aucune pression dans sa prise. Finalement, les lèvres de Sophie s'entr'ouvrirent et le seul mot sortit de sa bouche dans un murmure brisé. « Oui, je le veux. » Un léger murmure se répandit dans la pièce alors que James glissait la bague en diamant sur son doigt délicat. Le cœur de Sophie se tordit douloureusement alors que la main de James effleurait la sienne. Ses yeux se fermèrent alors que la voix du prêtre s'élevait à nouveau. « Vous pouvez maintenant embrasser la mariée. » Le souffle de Sophie se coupa alors que la main de James se déplaçait vers sa taille, son toucher léger et prudent. Il se pencha lentement et le cœur de Sophie martela sauvagement alors que ses lèvres effleuraient doucement sa joue. Le contact était à peine là, fugace et étonnamment tendre, mais il laissa une étrange chaleur dans son sillage.
Les applaudissements de la foule semblaient creux aux oreilles de Sophie alors que la main de James se posait doucement sur le bas de son dos, la guidant vers la sortie. Ses genoux tremblaient alors qu'il sortait dans l'air frais du soir, la douce brise agitant les mèches de cheveux encadrant son visage. Une limousine noire élégante attendait au bord du trottoir. James lui ouvrit la porte, son regard calme et inébranlable alors qu'il lui tendait la main. Sophie hésita, son cœur s'emballant de peur et d'incertitude avant de glisser à contre-cœur sa main dans la sienne. Le trajet jusqu'à la propriété de James fut silencieux, la tension entre eux épaisse et palpable. Sophie était assise raidement à côté de lui, ses mains jointes fermement sur ses genoux alors que ses yeux dardaient vers les lumières de la ville qui passait. Sa poitrine se serra douloureusement alors que la limousine franchissait les portes d'un domaine tentaculaire. Le manoir était énorme, brillant sous la douce lueur des lumières extérieures. La main de James reposait légèrement sur son dos alors qu'il la guidait vers la porte d'entrée. L'estomac de Sophie se serra violemment alors que le majordome ouvra la porte, les conduisant à travers le grand hall en marbre. La main de James glissa de sa taille alors qu'ils atteignaient l'escalier. « Il est tard, » dit James tranquillement. « Tu devrais te reposer. » Le souffle de Sophie bégaya. « Je ne suis pas prête, » murmura-t-elle. Les yeux de James s'adoucirent alors qu'il hochait la tête. « Je comprends. » Son regard resta fixé sur le sien pendant un long moment avant qu'il ne se tourne vers les escaliers. Le cœur de Sophie battait douloureusement alors que James disparaissait dans le couloir, la laissant seule dans l'écho silencieux du grand domaine. Elle s'affaissa sur le bord du canapé en cuir, ses mains tremblant alors que les larmes brouillaient sa vision. Elle était devenue la femme de James Harrington, mais dans son cœur, elle avait l'impression d'avoir tout perdu. Cette nuit-là, la grande chambre à coucher semblait froide et suffocante malgré sa beauté somptueuse. L'immense lit à baldaquin drapé de doux draps blancs et orné de coussins de soie brodés se dressait comme un rappel silencieux du mariage que Sophie n'avait jamais voulu. Sophie était assise sur le bord du lit, sa silhouette élancée tremblant alors qu'elle serrait ses genoux contre sa poitrine, sa respiration courte et irrégulière. Le lustre doré au-dessus jetait une lueur chaude sur la pièce, mais cela ne faisait rien pour apaiser la peur et la confusion qui lui serraient la poitrine. Les murs de couleur crème, décorés d'accents dorés complexes, se refermaient sur elle, la faisant se sentir piégée. Ses mains délicates agrippaient l'ourlet de sa nuisette en satin, ses jointures devenant blanches alors que des larmes coulaient silencieusement sur ses douces joues brunes. Ses grands yeux expressifs étaient gonflés de pleurs, ses cheveux magnifiquement tressés reposant doucement contre son dos alors que ses lèvres tremblantes se pressaient l'une contre l'autre dans une tentative désespérée de retenir les sanglots qui menaçaient de s'échapper. Son cœur battait douloureusement dans sa poitrine lorsque la grande porte en acajou grinça en s'ouvrant, le son résonnant dans la pièce silencieuse comme une cloche d'alarme. Le souffle de Sophie se coupa violemment lorsque James entra, sa haute silhouette découpant une silhouette imposante contre la douce lueur des lumières du couloir. Il avait enlevé sa veste de costume, le laissant dans une chemise blanche impeccable avec les premiers boutons défaits, révélant une pointe de sa poitrine ciselée. Ses cheveux sombres étaient légèrement ébouriffés et ses yeux bleus perçants s'adoucirent en se posant sur sa forme tremblante. Tout le corps de Sophie se raidit, son cœur s'emballant sauvagement alors que James fermait la porte derrière lui d'un léger clic. Il resta là un moment, l'étudiant avec une expression illisible avant de marcher lentement vers elle. Les mains de Sophie se crispèrent sur les draps de soie sous elle alors que la peur traversait ses veines. « Ça y est, » pensa-t-elle, son souffle s'accélérant. « Il va attendre quelque chose, il va. » Mais James s'arrêta à plusieurs mètres d'elle, son regard calme et stable. Il s'assit sur le bord du canapé en face du lit, posant ses coudes sur ses genoux, ses mains jointes. Pendant un long moment, aucun d'eux ne parla. Les grands yeux de Sophie brillaient de peur et d'incertitude alors qu'elle le regardait prudemment, sa respiration toujours courte et irrégulière. Finalement, la voix profonde et douce de James brisa le silence tendu. « Sophie, » dit-il gentiment, son regard stable et calme. « Je sais que tu ne voulais pas de ça. » Le souffle de Sophie se coupa douloureusement alors que ses yeux s'écarquillaient. Il avait l'air gentil, doux, pas du tout ce à quoi elle s'était attendue. « Je sais que ton oncle et ta tante t'ont forcé à ce mariage pour leurs propres raisons égoïstes, » continua James, ses yeux s'adoucissant alors qu'il regardait les larmes couler sur ses joues. « Je sais que tu as peur et je sais que tu ne me fais pas confiance. » Les lèvres de Sophie s'entr'ouvrirent, mais aucun son ne sortit.
Son cœur se tordit douloureusement alors que James se penchait légèrement en arrière, son regard perçant ne la quittant jamais. « Je ne vais pas te forcer à faire quoi que ce soit que tu ne veuilles pas faire, dit-il doucement. Le souffle de Sophie frissonna alors que son cœur battait violemment contre ses côtes. « Tu n'as pas à faire semblant d'être à l'aise avec moi. Je n'attends rien de toi, Sophie, et je ne te toucherai certainement pas à moins que tu ne le veuilles. » Les lèvres de Sophie tremblèrent alors qu'une autre larme glissait sur sa joue. Elle le regarda avec incrédulité, essayant de comprendre pourquoi il était si gentil. « Tu ne veux pas » murmura-t-elle, sa voix tremblante. Le sourire de James était faible, mais sincère alors qu'il se levait et s'approchait d'elle, sa haute silhouette dominant sa forme délicate. « Non, dit-il simplement, tu es ma femme maintenant, mais je ne suis pas ici pour profiter de toi. Je veux que tu te sentes en sécurité avec moi. » La poitrine de Sophie se serra douloureusement alors que James se penchait, passant une tresse lâche derrière son oreille. Son toucher était si doux, si prudent, comme s'il avait peur de l'effrayer. « Tu n'as pas à me remercier, murmura-t-il. Je veux seulement te voir sourire. » La gorge de Sophie se serra douloureusement. Ces mots résonnaient dans son esprit, démêlant toutes les suppositions qu'elle avait faites à son sujet. Lentement, James se recula, lui offrant un doux sourire avant de se tourner vers la grande fenêtre donnant sur les vastes jardins à l'extérieur. Sophie resta figée un instant, son cœur battant toujours la chamade alors qu'elle regardait les larges épaules et la posture détendue de James. Il était si calme, si contrôlé. Et pourtant, il y avait quelque chose sous cette façade soigneusement composée, une tristesse silencieuse, peut-être même de la solitude. Cette nuit-là, Sophie resta éveillée dans son lit, son esprit tourbillonnant de confusion et d'une lueur de quelque chose de nouveau, l'espoir. James dormait sur le canapé, son bras reposant nonchalamment sur son front, sa respiration profonde et régulière. La poitrine de Sophie se serra douloureusement. Il n'était pas obligé de dormir sur le canapé. Il avait tout à fait le droit de partager le lit avec elle. Après tout, ils étaient mariés. Mais il avait choisi de lui donner de l'espace, de la laisser décider. Et cette patience silencieuse, cette gentillesse réfléchie la déconcerta plus que tout. Le lendemain matin, Sophie se surprit à le chercher. Elle errait dans les couloirs tentaculaires du manoir, son peignoir de soie flottant autour de ses chevilles. Elle trouva James dans le bureau, assis au grand bureau en acajou avec des papiers étalés devant lui. Il leva les yeux quand elle entra, ses yeux bleus s'adoucissant d'une chaleur tranquille. « Bonjour, dit-il, posant son stylo. Sophie hésita sur le seuil, son cœur s'emballant. Lentement, elle s'approcha du bureau. « James, dit-elle. » Il se leva, sentant l'hésitation dans sa voix. « Oui ?» Ses mains se tordirent, nerveusement. « Je voulais juste dire merci pour les fleurs, les cadeaux, tout. » L'expression de James resta calme, mais une lueur de chaleur entra dans ses yeux. « Tu n'as pas à me remercier, dit-il gentiment. » Les joues de Sophie rougirent alors qu'elle baissait le regard. « Mais je veux le faire, murmura-t-elle. » James fit un pas vers elle, sa main se posant légèrement sur la courbe de sa taille. Le souffle de Sophie se coupa, mais elle ne se recula pas. « Je sais que tu n'as pas choisi ce mariage, Sophie, dit James tranquillement. Mais je veux que tu saches que tu es en sécurité avec moi. Je ne te presserai pour rien que tu ne sois pas prête à donner. » Le cœur de Sophie se tordit douloureusement à la sincérité tranquille de sa voix. Lentement, elle leva son regard pour rencontrer le sien, ses grands yeux bruns cherchant dans son visage tout signe de tromperie. Mais il n'y en avait aucun, seulement une patience et une tendresse tranquille. La poitrine de Sophie se souleva et s'abaissa de respiration courte alors que la main de James s'attardait à sa taille. Et puis, prudemment, lentement, elle posa sa main sur la sienne. Le regard de James s'assombrit légèrement, mais il ne bougea pas. Les lèvres de Sophie s'entr'ouvrirent alors que son cœur battait violemment dans sa poitrine. « Pourquoi ? Je pense que je commence à te comprendre, murmura-t-elle. La main de James se resserra légèrement sur sa taille alors que ses yeux s'adoucissaient d'une chaleur tranquille. « Prends tout le temps dont tu as besoin, Sophie, murmura-t-il. Je ne vais nulle part. » Le souffle de Sophie frissonna alors que James se penchait, déposant un doux baiser sur son front. Ses yeux se fermèrent alors que la chaleur se répandait dans sa poitrine, dénouant le nœud serré de peur et de confusion qui y avait vécu si longtemps. Et pour la première fois depuis que son oncle et sa tante l'avaient forcé à ce mariage, Sophie se demanda si peut-être, juste peut-être,
James Harrington n'était pas le milliardaire au cœur de pierre qu'elle avait imaginé. Peut-être, juste peut-être, était-il la seule personne qui la ferait enfin se sentir en sécurité. Ce soir-là, la salle à manger était baignée d'une douce lumière dorée provenant du lustre en cristal suspendu au-dessus, la lueur jetant des ombres délicates sur la riche table en acajou. Sophie était assise en face de James, ses mains reposant légèrement sur ses genoux alors que le léger cliquetis de l'argenterie sur la porcelaine remplissait l'air. La table était élégamment dressée avec de la porcelaine fine et de l'argenterie polie. La pièce maîtresse, un arrangement délicat de roses blanches et de lys, ses préférés. Le cœur de Sophie battait légèrement à l'idée que James s'était souvenu d'un si petit détail. Elle le regarda tranquillement alors qu'il versait un verre de vin rouge et le glissait vers elle avec sa grâce calme habituelle. Les yeux bleus perçants de James se posèrent sur elle, son expression douce mais attentive alors qu'il disait « Tu n'es pas obligé de le boire si tu ne le veux pas. » Sophie hésita avant d'enrouler ses doigts fins autour du pied du verre. « Merci, dit-elle doucement. » Le vin était doux au contact de ses lèvres, la chaleur se répandant dans sa poitrine. James se pencha légèrement en arrière, la lueur du feu de la grande cheminée jetant une lumière dorée sur les lignes nettes de son visage. Sa veste de costume était nonchalamment drapée sur le dossier de sa chaise, sa chemise blanche impeccable déboutonnée au col, lui donnant un air de confiance sans effort. Le regard de Sophie tomba sur son assiette, son cœur battant un peu trop vite alors que le silence entre eux s'étirait confortablement. Mais alors la voix de James, basse et profonde, brisa le silence. « Sophie, tu as mentionné tes parents une fois auparavant. Voudrais-tu m'en dire plus sur eux ?» Les yeux de Sophie s'écarquillèrent légèrement, sa prise se resserrant sur le verre. Elle ne s'était pas attendue à ce qu'il pose des questions sur quelque chose de si personnel. Son oncle et sa tante n'avaient jamais montré le moindre intérêt pour sa vie avant de prendre le contrôle de celle-ci. Mais les yeux de James étaient stables, calmes et en attente, non pas exigeants, juste invitants. Lentement, Sophie posa le verre, ses doigts effleurant le bord de sa serviette. « Mes parents, commença-t-elle, sa voix douce et incertaine. James hocha la tête de manière encourageante, le regard de Sophie s'adoucit alors que les souvenirs de son enfance refaisaient lentement surface. Ils étaient gentils, aimants. Mon père travaillait comme professeur d'histoire, ma mère était peintre, ses lèvres se courbèrent légèrement en un sourire triste. Elle avait l'habitude d'installer son chevalet près de la fenêtre où la lumière du soleil était la plus vive. Je m'asseyais par terre à côté d'elle, la regardant simplement mélanger les couleurs sur la palette. Parfois, elle me laissait l'aider. La voix de Sophie trembla légèrement alors que la chaleur et la tristesse s'entremêlaient dans sa poitrine. Il m'emmenait au parc tous les dimanches. Nous faisions des pique-niques sous ce grand chêne. Mon père racontait des histoires de chevaliers, de reines et de châteaux magiques pendant que ma mère dessinait les arbres. Un rire silencieux s'échappa de sa gorge, il me faisait toujours me sentir en sécurité. Son sourire vacilla alors que les souvenirs plus sombres revenaient. La nuit de l'accident, la façon dont l'appel téléphonique avait brisé son monde pour toujours. Les yeux de Sophie s'assombrirent, ses mains se crispant sur ses genoux. Après leur mort, tout a changé. Le regard de James s'aiguisa, sa mâchoire se crispant légèrement alors que ses yeux s'assombrissaient. « Ton oncle est à temps, dit-il. » Sophie dégluttait difficilement. Ils m'ont recueilli, mais pas par amour. Ils me voyaient comme un fardeau, une obligation financière. Quand j'ai eu 18 ans, ils ont clairement fait savoir que je devrais rembourser la dette de mon éducation. Son soufflet se coupa dolore au cement. Ils ne m'ont jamais demandé ce que je voulais, ils ne se souciaient que de ce que je pouvais leur donner en retour. L'expression de James s'assombrit dangereusement, ses yeux bleus se plissant de fureur silencieuse. Sophie vit la tension dans ses épaules, la froideur tranchante sous son extérieur autrement calme. Mais quand il parla, sa voix était contrôlée et stable. « Et ils t'ont forcé à ce mariage, dit-il tranquillement. » Sophie hésita avant de hocher la tête. Oui, la main de James se resserra autour du pied de son verre, le bord de sa mâchoire se crispant visiblement. Mais au lieu de la colère, Sophie vit autre chose derrière son regard, une protection silencieuse, comme s'il contenait soigneusement ses émotions pour elle. Lentement, James posa son verre et se pencha en avant, ses coudes reposant sur le bord de la table. « Tu mérites mieux, » dit-il doucement. La poitrine de Sophie se serra douloureusement à la sincérité tranquille de sa voix. Elle baissa le regard, ses doigts se tordant sur ses genoux. « Et toi » demanda-t-elle avec hésitation.
Le sourcil de James se haussa légèrement. Et moi? Sophie hésita avant de rencontrer son regard. Tu as été gentil avec moi, mais tu n'as pas l'air heureux. Le sourire de James était faible et creux. Le bonheur n'a jamais été une priorité pour moi, dit-il. Le regard de Sophie s'adoucit. Pourquoi? Les yeux de James s'assombrirent alors qu'une ombre traversait son visage. J'ai bâti mon empire à partir de rien, dit-il tranquillement. Mon père était dur, impitoyable. Il croyait que la force était le seul moyen de survivre dans les affaires et dans la vie. Il m'a appris à réprimer la faiblesse, à me concentrer uniquement sur le succès. Le souffle de Sophie se coupa alors que la main de James se resserrait légèrement sur la table. J'ai passé des années à construire mon entreprise, à l'étendre, à consolider le pouvoir. Je pensais que le succès comblerait le vide. Ses lèvres se courbèrent amèrement. Ça n'a pas été le cas. La gorge de Sophie se serra alors que la vulnérabilité silencieuse sous ses mots s'installait dans sa poitrine. Lentement, le regard de James s'adoucit en la regardant. Puis je t'ai rencontré, le cœur de Sophie s'arrêta. James, son regard est sombre. Je sais que tu n'as pas choisi ce mariage, Sophie, et je sais que je n'ai aucun droit de m'attendre à ce que tu t'occupes de moi. Il hésita, ses yeux sombres et intenses. Mais t'avoir ici, c'est la première fois depuis longtemps que je ne me sens pas complètement seul. Le souffle de Sophie frissonna alors que la chaleur se répandait dans sa poitrine, dénouant les nœuds serrés de peur et d'incertitude. Lentement, James tendit la main à travers la table, ses doigts effleurant légèrement sa main. Sophie se raidit instinctivement, mais au lieu de se retirer, elle le laissa la toucher. Sa main était chaude et stable, son pouce effleurant doucement sa peau. « Je ne m'attends pas à ce que tu m'aimes, Sophie, dit James tranquillement. Mais je veux que tu te sentes en sécurité ici avec moi. » Les yeux de Sophie brillèrent de larmes non versées alors que sa poitrine se serrait douloureusement. Lentement, ses doigts se refermèrent sur sa main. Le regard de James s'assombrit alors que son pouce effleurait le dos de sa main. Les lèvres de Sophie s'entr'ouvrirent, son cœur battant violemment dans sa poitrine alors que la chaleur se répandait dans ses membres. L'expression de James s'adoucit alors qu'il se rapprochait. Sa main glissa jusqu'à sa joue, ses doigts passant une tresse lâche derrière son oreille. Le souffle de Sophie se coupa, mais cette fois-ci, elle ne se recula pas. Lentement, ses yeux se fermèrent alors que le contact de James s'attardait sur sa peau. « Tu n'es plus seul, » murmura Sophie. La poitrine de James se souleva et s'abaissa d'un souffle tremblant. « Point place. » Le cœur de Sophie martelait douloureusement alors que James se rapprochait, son front reposant légèrement contre le sien. Et pour la première fois depuis la mort de ses parents, Sophie sentit la chaleur et la sécurité commencer à fleurir tranquillement dans sa poitrine. C'était une soirée calme, la douce lueur des lumières tamisées projetant de longues ombres le long du sol en marbre poli du grand manoir. Sophie était assise près de la grande fenêtre du salon, ses doigts fins traçant la condensation sur la vitre alors qu'elle regardait la forte pluie à l'extérieur. Le crépitement rythmé des gouttes de pluie contre la vitre se mêlait au léger crépitement de la cheminée, créant une atmosphère étrangement apaisante. Les pensées de Sophie vagabondaient, son cœur inhabituellement léger malgré la tempête à l'extérieur. Au cours des dernières semaines, les choses avaient changé entre elle et James d'une manière qu'elle n'avait jamais anticipée. Il était devenu différent, pas le milliardaire froid et distant qu'elle avait autrefois craint, mais quelqu'un qui la faisait se sentir vue, entendue et étrangement protégée. Elle avait commencé à remarquer la façon dont il s'assurait toujours qu'elle avait tout ce dont elle avait besoin. C'était son petit déjeuner préféré, préparé exactement comme elle l'aimait, ou la couverture supplémentaire qu'il drapait sur ses épaules lorsqu'elle lisait tard dans la nuit. Il ne s'imposait jamais, n'exigeait jamais, mais sa présence était devenue un réconfort constant dans sa vie. Ses doigts s'immobilisèrent contre la fenêtre alors que le son de la lourde porte en chêne s'ouvrant résonnait dans le couloir. James entra, sa haute silhouette légèrement affaissée alors qu'il enlevait son trench-coat moucheté de pluie et le tendait au majordome. Son visage paraissait pâle sous la faible lumière, des cernes sombres légèrement visibles sous ses yeux bleus perçants. Le regard de Sophie s'adoucit en le regardant desserrer sa cravate et passer une main dans ses cheveux humides. Il avait l'air épuisé. Sans réfléchir, Sophie se leva et se dirigea vers lui. Le regard de James se leva, son expression s'illuminant momentanément à sa vue. « Sophie, dit-il doucement, sa voix rauque de fatigue. Tu es encore réveillée. » Sophie hocha la tête, ses yeux scrutant son visage. «
Tu as l'air fatigué, dit-elle gentiment. Les lèvres de James se courbèrent en un léger sourire. Longue journée au bureau, il desserra davantage sa cravate, ses larges épaules s'affaissant légèrement sous le poids de fardeaux invisibles. Sophie hésita un bref instant avant de dire « Assieds-toi, je vais te faire du thé. » Les sourcils de James se haussèrent de surprise. « Tu n'es pas obligé. »« Je veux le faire, » dit Sophie doucement, sa voix stable mais chaleureuse. James l'étudia un long moment avant de lui faire un léger signe de tête. Sophie se tourna vers la cuisine, son cœur battant étrangement dans sa poitrine. Elle se déplaça avec une détermination tranquille, faisant chauffer de l'eau et sélectionnant soigneusement un mélange de camomille et de menthe, celui qu'elle avait appris l'aidait à mieux dormir. Pendant que le thé infusait, Sophie disposa un petit plateau avec une délicate tasse en porcelaine et une assiette de biscuits. Ses mains tremblaient légèrement alors qu'elle portait le plateau dans le salon où James était assis sur le canapé en cuir moelleux, la tête reposant contre le dossier, les yeux à moitié fermés. Sophie s'approcha tranquillement, posant le plateau sur la table basse en verre. « Tiens, » dit-elle doucement. Les yeux de James s'ouvrirent, son regard s'adoucissant immédiatement en la voyant. Il se redressa et se pencha en avant, prenant la tasse de ses mains avec un merci silencieux. Ses doigts effleurèrent les siens et le souffle de Sophie se coupa à la chaleur de son contact. James prit une gorgée, ses yeux se fermant brièvement alors qu'il soupirait. « Parfait » murmura-t-il. Sophie sourit faiblement, son cœur gonflant d'une satisfaction tranquille. Au lieu de se retirer, elle s'assit à côté de lui sur le canapé, laissant une distance polie entre eux. Ils s'assirent dans un silence confortable, la lumière du feu vacillant contre les tons riches de la pièce. James se pencha en arrière, son regard fixé sur les flammes, son profil net, mais adouci par l'épuisement. Sophie l'étudia tranquillement, la ligne forte de sa mâchoire, le léger pli entre ses sourcils, la façon dont ses épaules semblaient alourdies par quelque chose de non dit. Sans réfléchir, elle tendit la main et effleura ses doigts contre sa main. Les yeux de James s'ouvrirent lentement, son regard se posant sur elle avec une surprise tranquille. Sophie, ses joues s'échauffèrent sous son regard, mais elle ne se recula pas. « Tu devrais te reposer, » dit-elle doucement. Les yeux de James s'adoucirent, mais au lieu de répondre, il se déplaça vers elle. Lentement, prudemment, il posa sa tête sur son épaule. Sophie se raidit, son souffle se coupant au poids inattendu de lui se penchant sur elle. Mais la chaleur de James s'infiltra à travers son pull fin, l'odeur de son eau de Cologne, un mélange de cèdre et d'épices enveloppant ses sens. Son souffle était chaud contre sa peau, sa main reposant lâchement contre sa cuisse, dangereusement près de la sienne. Le cœur de Sophie martelait violemment alors que son corps restait immobile, incertain de ce qu'il fallait faire. Mais lorsque la respiration de James se stabilisa, sa main se contractant légèrement comme pour lutter contre le sommeil, quelque chose de doux et de fragile se déploya dans sa poitrine. Lentement, prudemment, Sophie se détendit sous son poids, sa main se levant avec hésitation avant de se poser légèrement sur son avant-bras. Le souffle de James se coupa faiblement, mais il ne s'éloigna pas. Au lieu de cela, sa main se déplaça lentement jusqu'à ce que ses doigts effleurent les siens. Le souffle de Sophie se coupa alors que ses doigts se refermaient sur sa main, son toucher stable et chaud. Sa poitrine se serra douloureusement, un étrange mélange de peur et de tendresse inondant ses veines. Elle baissa les yeux sur lui, trouvant ses yeux à moitié clos, son expression plus douce qu'elle ne l'avait jamais vue. « Tu es à l'aise » murmura Sophie. Les lèvres de James se courbèrent faiblement. Très. Les joues de Sophie s'échauffèrent, son cœur battant impuissant sous le poids de sa confiance tranquille. James se déplaça légèrement, sa tête glissant de son épaule à la courbe de son cou. Sophie se raidit, mais la chaleur de son souffle contre sa peau la fit frissonner d'une manière qui ne semblait pas effrayante. La main de James se resserra légèrement sur la sienne, son pouce effleurant paresseusement ses jointures. « Merci, Sophie » murmura-t-il, sa voix basse et rauque de sommeil. La poitrina da Sophia s'asserra. Lentement, son autre main se leva, ses doigts effleurant légèrement ses cheveux sombres. Le souffle de James se coupa faiblement, mais il ne s'éloigna pas. Au lieu de cela, sa main se leva, se posant légèrement sur son genou. Le cœur de Sophie battait violemment, sa main s'immobilisant dans ses cheveux. La respiration de James s'approfondit, son corps se relaxant complètement contre le sien. Sophie resta assise là pendant ce qui sembla une éternité,
écoutant le léger crépitement du feu et le son régulier de la respiration de James. L'intimité de la situation était à la fois terrifiante et exaltante. Sa main trembla légèrement alors qu'elle continuait à caresser ses cheveux, la douceur de ses mèches sombres glissant entre ses doigts. James se rapprocha, son corps se pressant subtilement contre le sien, son souffle chaud contre la courbe de son cou. Les yeux de Sophie se fermèrent alors que son cœur s'emballait sauvagement sous sa cage thoracique. Elle savait qu'elle devrait se retirer, que cette proximité était dangereuse, mais elle ne semblait pas pouvoir se résoudre à bouger. La main de James glissa sur son genou, son pouce effleurant le tissu fin de ses leggings. Le souffle de Sophie bégaya, la chaleur lui montant au visage. La voix de James était à peine au-dessus d'un murmure alors qu'il disait « Reste, juste un petit moment ». Sophie déglutit difficilement, sa poitrine se serrant douloureusement. Lentement, ses doigts effleurèrent sa tempe. « D'accord, murmura-t-elle. » Le souffle de James s'approfondit, son corps s'adoucissant davantage contre le sien. Les yeux de Sophie brûlaient de larmes non versées alors qu'une chaleur tranquille s'installait dans sa poitrine. Et pour la première fois depuis le mariage, Sophie réalisa qu'elle n'avait plus si peur. Il était tard dans la nuit quand Sophie se redressa brusquement dans son lit, le souffle court et saccadé, la sueur froide collant à sa peau. La pièce était faiblement éclairée par le clair de lune qui filtrait à travers les baies vitrées, projetant des ombres fantomatiques sur les murs. Sa poitrine se soulevait tandis que ses grands yeux parcouraient la pièce, ses mains tremblantes agrippant les draps de soie. Son cœur battait douloureusement contre sa cage thoracique alors que les restes de son cauchemar persistaient dans son esprit, un souvenir terrifiant et tordu de l'accident de voiture qui lui avait enlevé ses parents. Elle pouvait encore entendre le bruit du métal qui se froisse, le cri aigu de la voix de sa mère, les halètements désespérés de son père essayant de la protéger de l'impact. Les larmes lui brûlèrent les yeux tandis qu'un sanglot étranglé s'échappait de sa gorge. Ses mains couvrirent son visage alors qu'elle essayait de stabiliser sa respiration, mais le poids étouffant de la peur s'abattait sur sa poitrine. Elle n'avait pas eu un cauchemar aussi intense depuis des années, mais ce soir, il semblait si réel. Soudain, la porte de la chambre s'ouvrit brusquement. La tête de Sophie se tourna vers le bruit, son souffle se coupant lorsque James apparut dans l'embrasure, vêtu seulement d'un pantalon de pyjama en soie noire, sa poitrine nue sous la faible lumière. Ses cheveux étaient légèrement ébouriffés par le sommeil, mais ses yeux bleus perçants étaient alertes et remplis d'inquiétude alors qu'il traversait la pièce vers elle. « Sophie » dit-il, sa voix profonde et basse, rauque de sommeil, mais la tendresse de son ton fit se serrer douloureusement le cœur de Sophie. Elle essuya ses yeux avec des doigts tremblants, essayant de calmer sa respiration tandis que James s'asseyait à côté d'elle sur le bord du lit. Sa main, grande et chaude, se posa doucement sur la sienne. « Que s'est-il passé » demanda-t-il doucement. Sophie secoua la tête, la gorge serrée par l'émotion. « Ce n'est rien, juste un cauchemar » murmura-t-elle d'une voix tremblante. Mais le regard de James s'assombrit tandis que son pouce effleurait légèrement ses articulations. « Ce n'est pas rien » dit-il fermement, sa main se resserrant sur la sienne. Le souffle de Sophie se coupa alors que des larmes montaient à ses yeux. « Je les ai revus » admit-elle d'une voix brisée. « L'accident. Mes parents. Les cris. Ça semblait si réel. » Sa voix se brisa et sa poitrine se serra douloureusement tandis qu'une larme glissait sur sa joue. La mâchoire de James se tendit et sans hésitation, il se rapprocha et tendit la main pour lui prendre le visage entre ses deux mains. Ses pouces essuyèrent doucement les larmes qui coulaient sur ses joues. « C'est bon, murmura-t-il. Je suis là. Tu es en sécurité. » Les yeux de Sophie se fermèrent au contact de sa chaleur, son cœur battant sauvagement sous sa poitrine. Son souffle se coupa lorsque le front de James se posa contre le sien, son souffle doux et régulier contre sa peau. « Respire juste, murmura-t-il. Tu n'es pas seule, Sophie. Plus maintenant. » Un léger sanglot s'échappa de la gorge de Sophie tandis que ses mains se levaient avec hésitation, reposant contre la poitrine de James. Son rythme cardiaque était régulier sous ses paumes, la rassurant, la calmant. « Pourquoi? Pourquoi es-tu si gentil avec moi » murmura-t-elle, sa voix épaisse d'émotion. Les mains de James glissèrent pour bercer ses épaules tandis qu'il se reculait juste assez pour la regarder dans les yeux. Son regard bleu était profond et intense, le scintillement du clair de lune se reflétant sur ses iris. « Parce que je tiens à toi, Sophie, dit-il, sa voix basse et sincère.
Le souffle de Sophie se figea, son cœur battant violemment dans sa poitrine. Ses yeux s'écarquillèrent tandis qu'elle le regardait, essayant de traiter le poids de ses mots. « Tu tiens à moi ?» Le regard de James s'adoucit tandis que son pouce traçait la courbe de sa mâchoire. « Dès le moment où je t'ai vue, j'ai su que tu étais différente. Mais ce n'est que lorsque tu as commencé à me laisser entrer, à me laisser voir la vraie toi, que j'ai réalisé à quel point tu comptais pour moi. » Les lèvres de Sophie s'entr'ouvrirent, mais aucun son ne sortit. Elle pouvait à peine respirer sous l'intensité de son regard. Son cœur battait si fort qu'elle pensait qu'il pourrait se briser. La main de James glissa jusqu'à la nuque, ses doigts effleurant ses douces tresses tandis que ses lèvres se courbaient en un léger sourire, presque vulnérable. « Tu n'as rien à dire, murmura-t-il. Je sais que ce mariage n'était pas ce que tu voulais. Mais Sophie, je veux que tu saches que tu n'es pas un fardeau pour moi. Tu ne l'as jamais été. » Une larme glissa sur la joue de Sophie tandis que ces mots lui transperçaient le cœur, démêlant la peur et l'insécurité profonde qu'elle avait enfouie pendant des années. Ses mains tremblaient contre sa poitrine tandis que ses lèvres s'entr'ouvraient. « Je ne comprends pas pourquoi tu te soucierais de quelqu'un comme moi, » dit-elle dans un murmure brisé. « Je suis juste ordinaire. » Le regard de James s'assombrit d'une intensité silencieuse. « Tu n'es pas ordinaire, » dit-il fermement. « Tu es courageuse. Tu as survécu à la perte de tes parents. Tu as enduré la cruauté de ta tante et de ton oncle sans que cela ne t'endurcisse. Tu souris encore. Tu te soucies encore des autres même quand tu as été blessé. Ce n'est pas ordinaire, Sophie. C'est de la force. » La poitrine de Sophie se souleva tandis que ses mots s'installaient profondément dans ses os. Sa gorge se serra douloureusement et sa vision se brouilla de larmes. La main de James glissa de son cou à sa taille, son toucher doux mais possessif alors qu'il la rapprochait. « Je te vois, murmura-t-il, tout entière. Et je tiens à toi non pas parce que je le dois, mais parce que je le veux. » Le souffle de Sophie se figea alors que son front touchait à nouveau le sien. Ses lèvres s'entr'ouvrirent alors que la chaleur de son souffle effleurait sa bouche. Ses mains glissèrent jusqu'à son cou, ses doigts s'enfonçant dans ses cheveux sombres tandis que sa poitrine se soulevait et s'abaissait en vagues irrégulières. Les lèvres de James planaient à un souffle des siennes, ses yeux bleus brûlants d'une vulnérabilité brute. « James, » murmura-t-elle. Son pouce traça à nouveau sa lèvre avant que sa main ne glisse à l'arrière de son cou. « Tu n'as plus à avoir peur, » murmura-t-il. « Je te protégerai toujours. » La poitrina de Sophia s'asserra douloureusement. Ses bras s'enroulèrent instinctivement autour de son cou et lorsque James la tira complètement sur ses genoux, elle ne résista pas. Son visage se pressa contre la chaleur de son épaule nue, son corps fondant dans la force de sa carrure. La main de James caressait son dos en cercles apaisants tandis que ses lèvres se pressaient contre sa tempe. « Tu es en sécurité » murmura-t-il à nouveau. Sophie ferma les yeux, son cœur se gonflant d'une chaleur étrangère mais enivrante. Lentement, elle se recula juste assez pour le regarder. Leurs visages étaient si proches, leur respiration se mêlant entre eux. Les yeux de James s'assombrirent alors que son regard tombait à nouveau sur ses lèvres. Le cœur de Sophie trébucha douloureusement alors qu'une vague de chaleur traversait ses veines. Elle pouvait sentir la tension dans l'air, l'attraction silencieuse entre eux. Mais James ne bougea pas, il la tenait simplement, ses yeux cherchant les siens avec une intensité silencieuse. Sophie déglutit difficilement avant de murmurer. « Tu ne vas vraiment pas partir. » Les lèvres de James se courbèrent en un léger sourire. « Jamais. » Le cœur de Sophie se gonfla douloureusement. Lentement, avec hésitation, elle leva la main et effleura de ses doigts la ligne nette de sa mâchoire. Le souffle de James se coupa, sa main se resserrant sur sa taille. James, sa voix était à peine un souffle. Il se pencha plus près, son nez effleurant le sien alors que ses lèvres planaient à une fraction des siennes. « Je ne vais nulle part, » murmura-t-il. Le souffle de Sophie frissonna alors que ses lèvres effleuraient faiblement les siennes. Un contact fugace et délicat qui envoya un tremblement dans tout son corps. Et à ce moment-là, Sophie sut que quelque chose avait changé entre eux, quelque chose d'irréversible. Il était tard dans la nuit quand Sophie marchait main dans la main avec James le long de la plage éclairée par la lune. Le bruit des vagues s'écrasant doucement contre le rivage se mêlait au battement rythmé de son cœur. Le ciel était d'un bleu nuit profond, parsemé de milliers d'étoiles scintillantes et la brise salée effleurait doucement les boucles lâches de Sophie, les faisant danser autour de ses épaules.
Ses pieds nus s'enfonçaient légèrement dans le sable frais à chaque pas. Et la grande main chaude de James enveloppait la sienne de manière protectrice alors qu'ils marchaient côte à côte. Sa prise était ferme mais douce, son pouce effleurant tendrement sa peau, envoyant des frissons le long de sa colonne vertébrale. Sophie ne s'était jamais imaginé ressentir cela, pas avec James Harrington, l'homme qu'elle avait autrefois craint, l'homme qu'elle avait été forcée d'épouser. Mais maintenant, tout semblait différent. La tension qui avait autrefois persisté entre eux s'était lentement dissoute, remplacée par une tendresse silencieuse à laquelle Sophie se retrouvait dangereusement dépendante. James n'avait été que patient avec elle, ne demandant jamais rien, ne la forçant jamais à donner plus qu'elle n'était prête. Il avait été gentil, si douloureusement gentil, que le cœur de Sophie avait commencé à s'adoucir sans qu'elle s'en rende compte. Les cadeaux qu'il lui laissait, la manière attentionnée dont il s'assurait toujours de son confort, la façon dont il se tenait protecteur à ses côtés. Lorsque sa tante et son oncle lui rendirent visite et essayèrent de la manipuler, tout cela avait commencé à user ses défenses. Et maintenant, alors qu'ils marchaient le long du rivage assombri, le bruit des vagues résonnant autour d'eux, Sophie réalisa que son cœur n'était plus sur ses gardes. Elle jeta un coup d'œil vers James, ses yeux traçant les lignes nettes et belles de son profil. Ses cheveux sombres étaient légèrement ébouriffés par la brise marine, et le clair de lune jetait des ombres douces sur la perfection ciselée de son visage, sa forte mâchoire, le léger froncement de ses sourcils et le bleu perçant de ses yeux qui semblaient s'assombrir lorsqu'il rencontrait les siens. Il l'avait emmené sur cette plage privée, arrangeant tout pour qu'il puisse passer une soirée tranquille seul. Après le dîner, il s'était promené vers l'eau, les pieds nus de Sophie s'enfonçant dans le sable humide alors que les vagues embrassaient ses chevilles. Elle ne s'était jamais imaginé se sentir si à l'aise en sa présence, mais James avait une façon de la faire se sentir en sécurité, chérie, comme si elle avait sa place à ses côtés. Le cœur de Sophie battait la chamade alors que James ralentissait, sa main tirant doucement sur la sienne pour l'arrêter. Elle se tourna vers lui, son souffle se coupant alors que ses yeux bleus intenses se posaient sur son visage avec une intensité silencieuse. Le clair de lune se reflétait sur l'eau derrière lui, créant une lueur éthérée qui encadrait sa haute et imposante silhouette. Son regard s'adoucit alors que sa main se levait vers son visage, ses doigts passant une boucle lâche derrière son oreille avant de descendre pour lui caresser la joue. Le souffle de Sophie se coupa alors que la chaleur de son contact se répandait dans sa poitrine. « Tu as toujours été si patient avec moi, » murmura-t-elle, sa voix à peine audible par-dessus le bruit des vagues. « Je ne m'attendais jamais à ça. Je ne m'attendais jamais à ce que tu sois si. » Ces mots s'éteignirent alors que l'émotion lui serrait la gorge. La main de James glissa jusqu'à sa mâchoire, son pouce traçant doucement la courbe de sa joue. Son regard s'assombrit, ses lèvres s'entr'ouvrant légèrement alors qu'il la regardait avec une intensité silencieuse. « Je n'ai jamais voulu te forcer, Sophie, » dit-il doucement. « Je voulais que tu me choisisses. » Le cœur de Sophie trébucha douloureusement à ces mots. Ses yeux s'écarquillèrent, son souffle frissonnant dans sa poitrine alors qu'elle le regardait. Ces mots s'installèrent profondément en elle, perçant les dernières parois fragiles qu'elle avait construites autour de son cœur. Lentement, avec hésitation, ses mains se levèrent et se posèrent sur sa poitrine. Sous ses paumes, elle pouvait sentir le battement régulier de son cœur, fort et sûr. Le regard de James s'assombrit alors que sa main glissait vers le haut, ses doigts effleurant la peau exposée de sa clavicule. Son souffle se coupa, mais il ne bougea pas. Il resta simplement là, la laissant le toucher, la laissant combler la distance entre eux. Les lèvres de Sophie s'entr'ouvrirent alors que les larmes lui brûlaient le coin des yeux. « Tu le penses vraiment ?» murmura-t-elle. La mâchoire de James se crispa alors que sa main glissait à l'arrière de son cou, son pouce effleurant la peau sensible derrière son oreille. « Je le pense, » dit-il, sa voix basse et rauque. « Peu importe le temps que ça prendra. Je t'attendrai, Sophie, aussi longtemps que tu en auras besoin. » Une larme glissa sur la joue de Sophie alors que sa poitrine se gonflait de chaleur. Son cœur battait si fort que ça faisait mal et ses mains tremblaient contre sa poitrine. « Pourquoi ?» murmura-t-elle d'une voix brisée. « Pourquoi attendrais-tu quelqu'un comme moi ?» Le regard de James s'adoucit alors que sa main glissait dans son dos, son toucher protecteur mais respectueux. « Parce que tu es tout pour moi, » dit-il simplement. « Dès le moment où je t'ai épousée, dès le moment où je t'ai vue debout à l'autel, effrayée et tremblante, j'ai su que je voulais te protéger, te chérir, être l'homme que tu mérites.
Le souffle de Sophie se coupa alors que ses doigts se crispaient sur sa chemise. Sa vision se brouilla de larmes et un léger sanglot s'échappa de sa gorge. « Je ne mérite pas ça. » La main de James se resserra sur sa taille alors qu'il la rapprochait, son front reposant contre le sien. « Si, tu le mérites, murmura-t-il férocement. « Tu mérites tout, Sophie. Tu mérites d'être aimée complètement. » Le souffle de Sophie trembla alors que le nez de James effleurait le sien. Ses lèvres s'entr'ouvrirent alors que la chaleur de son souffle effleurait sa bouche. Ses mains glissèrent jusqu'à son cou, ses doigts s'enfonçant dans ses cheveux sombres tandis que sa poitrine se soulevait et s'abaissait en vagues irrégulières. Les lèvres de James planaient à un souffle des siennes, ses yeux bleus brûlants d'une vulnérabilité brute. « James, murmura-t-elle. Son pouce traça sa lèvre à nouveau avant que sa main ne glisse à l'arrière de son cou. « Je veux que tu me veuilles, Sophie, murmura-t-il. Mais seulement quand tu seras prête. » Le cœur de Sophie lui fit mal alors que ses mains se resserraient dans ses cheveux. Ses lèvres tremblèrent alors qu'elle murmurait. « Je pense que j'y suis déjà. » Le souffle de James se coupa, ses yeux s'écarquillant légèrement avant de s'assombrir d'une intensité silencieuse. Sa main glissa le long de son dos, pressant son corps complètement contre le sien alors que ses lèvres effleuraient délicatement les siennes, un contact fugace et hésitant qui envoya un frisson le long de la colonne vertébrale de Sophie. Son souffle se coupa et sans réfléchir, elle se pencha vers lui, ses lèvres s'entr'ouvrant sous les siennes. Les bras de James s'enroulèrent autour d'elle alors que sa bouche réclamait la sienne dans un baiser lent et langoureux. Ses lèvres étaient douces et chaudes, incitant les siennes à s'ouvrir alors que sa main berçait l'arrière de sa tête. Sophie fondit dans son étreinte, ses bras se resserrant autour de son cou alors que la chaleur tourbillonnait dans ses veines. Quand James se recula enfin, son front pressé contre le sien, sa respiration était saccadée. La poitrine de Sophie se souleva alors que ses yeux s'ouvrirent en flottant. Rencontrant son regard intense, le pouce de James effleura ses lèvres gonflées alors qu'un léger sourire courbait sa bouche. « Je t'aime, Sophie, murmura-t-il. » Le cœur de Sophie trébucha douloureusement dans sa poitrine. Sa main glissa jusqu'à sa poitrine alors que ses lèvres s'entr'ouvraient, son souffle tremblant. « Je pense que je t'aime aussi, murmura-t-elle. » Le sourire de James s'élargit alors qu'il la ramenait dans ses bras, ses lèvres effleurant son front. « Nous prendrons ça à ton rythme, murmura-t-il. Mais, Sophie, tu es à moi et je ne te laisserai jamais partir. » Le cœur de Sophie se gonfla douloureusement alors que ses bras se resserraient autour de son cou. Elle enfouit son visage contre sa peau. Itrine, inspirant le rythme régulier de son cœur alors que le son de l'océan les entourait. Et pour la première fois depuis longtemps, elle sut qu'elle était exactement là où elle était censée être. Il était tard dans la nuit lorsque Sophie se tenait devant la porte de la chambre de James, le cœur battant si fort qu'elle avait l'impression qu'il allait se briser à travers sa poitrine. Ses doigts fins tremblaient en effleurant le tissu doux de sa nuisette en soie, le matériau délicat collant aux douces courbes de son corps. Le couloir était faiblement éclairé, la douce lueur du clair de lune filtrant à travers les grandes fenêtres, projetant des traînées pâles sur le sol en marbre frais. Sophie prit une profonde inspiration, ses pieds nus pressés contre la surface fraîche sous elle alors qu'elle rassemblait le courage de lever la main vers la poignée de porte. Son pouls battait sauvagement dans ses oreilles alors que ses doigts effleuraient la poignée. Depuis des semaines maintenant, elle se sentait tomber amoureuse de James, son cœur gardé se dénouant lentement sous la chaleur constante de son affection. Il ne l'avait jamais poussée, ne lui avait jamais demandé plus qu'elle n'était prête à donner, mais sa patience et sa tendresse silencieuse avaient remué quelque chose de profond en elle, quelque chose qui l'effrayait autant que cela la ravissait. Elle avait passé d'innombrables nuits allongées, le cœur douloureux d'un besoin qu'elle ne pouvait pas tout à fait nommer, son corps désirant la chaleur de son contact, même si son esprit hésitait à franchir cette frontière invisible. Mais ce soir était différent. Ce soir, Sophie savait ce qu'elle voulait. Elle ne pouvait plus se battre. Avec une inspiration tremblante, elle poussa la porte et entra. La pièce était faiblement éclairée par la douce lueur de la cheminée, la lumière dorée dansant sur les murs en acajou sombre et le grand lit soigneusement fait. James était assis sur le bord du lit, vêtu d'une chemise blanche ample et d'un pantalon de pyjama sombre, les cheveux légèrement ébouriffés par le sommeil. Sa tête se leva au moment où Sophie entra, ses yeux bleus perçants s'écarquillant de surprise silencieuse alors qu'il contemplait sa silhouette debout dans l'embrasure de la porte. Les joues de Sophie rougirent sous son regard intense, mais elle ne recula pas.
Sa silhouette élancée tremblait alors qu'elle fermait la porte derrière elle et faisait un pas hésitant en avant, sa nuisette en soie flottant contre ses cuisses. À chaque inspiration qu'elle prenait. Sophie. La voix profonde de James était rauque de sommeil et de confusion alors qu'il se redressait, son front se plissant. Sophie déglutit difficilement, ses lèvres s'entr'ouvrant alors qu'elle se forçait à rencontrer son regard. « Je n'ai plus peur », murmura-t-elle, sa voix à peine audible par-dessus le crépitement du feu. Son cœur battait douloureusement alors que les yeux de James s'assombrissaient, les muscles de sa mâchoire se crispant alors que son regard balayait sa silhouette délicate. Les mains de Sophie tremblaient à ses côtés alors qu'elle faisait un autre pas vers lui, ses pieds nus silencieux sur le tapis moelleux. « Je te veux », dit-elle doucement, sa voix épaisse de vulnérabilité et de désir silencieux. Le souffle de James se coupa visiblement, ses mains agrippèrent le bord du matelas alors qu'il la regardait s'approcher. Son regard perçant s'ennuagea d'un mélange d'hésitation et de désir. Sophie, sa voix était basse et tendue, son corps tendu comme s'il se retenait. Le cœur de Sophie battait si fort que ça faisait mal, mais elle ne s'arrêta pas. Lentement, avec hésitation, elle s'agenouilla devant lui sur le lit, ses mains délicates reposant légèrement sur ses genoux alors qu'elle se penchait plus près. « Je te veux », répéta-t-elle, sa voix tremblante alors que ses doigts glissaient sur le tissu de son pantalon. « Pas parce que j'ai l'impression que je dois le faire, mais parce que je veux ça. » Il te fuck. Les yeux de James brûlaient dans les siens, ses mains tremblantes alors qu'elle se levait vers son visage. Ses doigts effleurèrent ses joues comme s'il avait peur qu'elle puisse disparaître, son pouce traçant la courbe de sa mâchoire avec une tendresse exquise. « Es-tu sûr ?» demanda-t-il, sa voix rauque. Les yeux de Sophie s'adoucirent alors que sa main se levait pour couvrir la sienne. « Oui, murmura-t-elle. J'en suis sûr. » Le souffle de James se coupa, sa main glissa à l'arrière de son cou alors que son regard s'assombrissait d'une intensité silencieuse. Lentement, avec hésitation, il se pencha, ses lèvres effleurant les siennes dans un contact plumeux qui envoya un frisson en cascade le long de la colonne vertébrale de Sophie. Son souffle se coupa et sans réfléchir, elle se pencha vers lui, ses lèvres s'entr'ouvrant sous les siennes. La main de James se resserra à l'arrière de son cou alors que sa bouche se déplaçait sur la sienne, douce et coaxante au début, puis s'approfondissant d'une fin silencieuse. La main de Sophie glissa sur sa poitrine, ses doigts se crispant sur le tissu fin de sa chemise alors que la chaleur fleurissait dans sa poitrine. Les mains de James glissèrent jusqu'à sa taille, son toucher respectueux alors qu'il la tirait sur ses genoux. Sophie haleta, doucement, alors que ses jambes chevauchaient ses cuisses, sa nuisette remontant sur ses hanches. Le souffle de James était saccadé contre sa bouche alors que sa main glissait le long de son dos, ses doigts effleurant la douceur de sa peau nue. Sa bouche quitta la sienne juste assez longtemps pour qu'il murmure son nom, Sophie. Son nom était une prière sur ses lèvres alors que sa bouche trouvait la courbe de son cou, ses dents effleurant sa peau avec une révérence délicate. Les yeux de Sophie se fermèrent alors que sa tête se renversait en arrière, un léger gémissement s'échappant de ses lèvres alors que les mains de James glissaient sous les fines bretelles de sa nuisette et les poussaient lentement sur ses épaules. Sa bouche traça un chemin brûlant le long de sa gorge, ses mains tremblant légèrement alors qu'elles exploraient la douceur de sa peau nue. La main de Sophie glissa dans ses cheveux, ses doigts se crispant dans les mèches épaisses alors que la chaleur tourbillonnait bas dans son estomac. James. Son nom se brisa sur un halètement essoufflé alors que ses lèvres revenaient aux siennes, réclamant sa bouche dans un baiser profond et brûlant qui la laissa sans voix. Les bras de James s'enroulèrent autour d'elle, la soulevant facilement alors qu'il se tournait et la déposait doucement contre les oreillers. Son regard s'assombrit alors qu'il planait au-dessus d'elle, sa main lui caressant la joue alors que son pouce effleurait sa peau rougie. « J'arrêterai si tu le veux, » dit-il doucement, ses yeux bleus flamboyants d'une intensité silencieuse. Les mains de Sophie se levèrent vers son visage, son pouce effleurant la courbe de sa pommette. « N'arrête pas, » murmura-t-elle, « s'il te plaît. » Le souffle de James frissonna alors que ses lèvres capturaient les siennes une fois de plus, son corps se pressant contre le sien dans une chaleur lente et délicieuse. Les bras de Sophie s'enroulèrent autour de son dos, ses jambes s'enroulant autour de sa taille alors que leurs baisers s'approfondissaient. La soie de sa nuisette glissait sur sa peau alors que les mains de James exploraient son corps avec une tendresse exquise, son toucher respectueux et plein d'adoration silencieuse. Le cœur de Sophie battait la chamade alors que la bouche de James traçait un chemin brûlant le long de sa clavicule,
sa main glissant sous le tissu fin de sa nuisette et l'enlevant lentement de son corps. Son souffle se coupa alors que l'air frais embrassait sa peau nue, mais les mains de James étaient là pour la réchauffer, pour l'apaiser. « Tu es si belle » murmura-t-il contre sa peau. Les yeux de Sophie se remplirent de larmes alors que les mains de James lui caressaient le visage, son regard brûlant d'une intensité silencieuse. Ses lèvres effleurèrent les siennes alors qu'il murmurait « Je t'aime, Sophie. Je t'ai toujours aimé. » Le cœur de Sophie se gonfla douloureusement alors que ses mains glissaient sur son dos, ses lèvres s'entr'ouvrant sous les siennes dans un halètement doux et frissonnant. « Je t'aime aussi, murmura-t-elle. Le souffle de James se coupa et puis sa bouche fut de nouveau sur la sienne, ses mains tremblant légèrement alors qu'il réclamait son corps avec une tendresse respectueuse. Leur nuit fut lente et remplie d'une passion silencieuse, les mains de James adorant son corps avec le soin d'un homme qui avait attendu toute sa vie ce moment. Et quand Sophie s'effondra finalement contre sa poitrine, sa respiration saccadée et son cœur battant la chamade, les bras de James s'enroulèrent fermement autour d'elle, la tenant comme s'il n'avait jamais eu l'intention de la laisser partir. La tête de Sophie reposait contre sa poitrine alors que son rythme cardiaque tonnait sous son oreille. « Tu es à moi, Sophie » murmura James, ses lèvres déposant un doux baiser sur ses cheveux. « Pour toujours. » Sophie sourit doucement alors que le sommeil commençait à tirer sur ses paupières. « Pour toujours » murmura-t-elle. Et alors que les bras de James se resserraient autour d'elle, Sophie sut qu'elle avait enfin trouvé sa place. Le soleil du matin filtrait doucement à travers les rideaux de voile blanc, projetant des motifs délicats de lumière dorée à travers la vaste chambre. James était allongé sur le côté, la tête appuyée sur une main, son regard s'attardant sur le visage endormi de Sophie. Son autre bras était enroulé de manière protectrice autour de sa taille, son corps chaud et délicat blotti contre sa poitrine nue sous les doux draps blancs. Ses longs cils sombres battaient contre ses joues, sa respiration douce et régulière, sa poitrine se soulevant et s'abaissant dans un rythme silencieux qui calmait quelque chose de profond dans l'âme de James. Ses doigts écartèrent une mèche rebelle de ses cheveux châtains dorés de son visage, la texture douce glissant entre ses doigts comme de la soie. Même dans son sommeil, Sophie était à couper le souffle, ses lèvres légèrement entr'ouvertes, ses joues légèrement rougies par la chaleur de leur nuit partagée. Le cœur de James se serra douloureusement alors qu'il l'étudiait, submergé par la beauté silencieuse de ce moment. Pendant si longtemps, il avait gardé son cœur, convaincu que l'amour était dangereux, une faiblesse qu'il ne pouvait pas se permettre. Mais Sophie l'avait dénoué morceau par morceau, sa force tranquille et son âme douce adoucissant lentement les murs qu'il avait construits autour de lui pendant des années. La nuit dernière avait tout changé. La nuit dernière n'avait pas seulement scellé son désir pour elle, elle avait cimenté son amour pour elle, un amour si profond et dévorant qu'il savait qu'il ne pourrait jamais revenir à l'homme qu'il avait été auparavant. Il ne pouvait plus imaginer sa vie sans elle. Elle remua légèrement sous son bras, son corps doux se rapprochant de lui alors que son front se plissait légèrement dans son sommeil. Le regard de James s'adoucit alors qu'il se penchait, ses lèvres effleurant son front dans un baiser plumeux. Les yeux de Sophie s'ouvrirent lentement en flottant, embrumés de sommeil, et lorsque son regard rencontra le sien, un doux sourire courba ses lèvres. « Bonjour » murmura-t-elle, sa voix encore rauque de sommeil. James sourit, sa main glissant le long de son dos pour lui brosser doucement les cheveux. « Bonjour, ma belle » murmura-t-il, son pouce traçant la courbe de sa joue. Les joues de Sophie rougirent faiblement alors qu'elle le regardait, sa main glissant sur sa poitrine, ses doigts effleurant les muscles durs sous sa peau lisse. « Tu me regardes fixement » taquina-t-elle doucement, ses yeux brillants d'une chaleur silencieuse. Les lèvres de James se courbèrent alors qu'il se penchait, sa bouche effleurant la sienne dans un bref mais tendre baiser. « Je ne peux pas m'en empêcher » murmura-t-il contre ses lèvres. « Tu es trop belle » Le cœur de Sophie battait douloureusement sous ses côtes à la révérence silencieuse de sa voix. Lentement, sa main glissa jusqu'à son visage, ses doigts traçant la ligne nette de sa mâchoire, son pouce effleurant la courbe de sa lèvre inférieure. « James » murmura-t-elle, sa voix tremblant légèrement, son regard s'assombrit alors que sa main glissait sur sa taille, son pouce effleurant la peau nue juste sous la courbe de ses côtes. « Qu'y a-t-il » demanda-t-il doucement. Les yeux de Sophie se remplirent d'une émotion silencieuse alors que sa main lui caressait la joue, son pouce caressant doucement la barbe naissante le long de sa mâchoire. « Je t'aime » dit-elle, sa voix à peine au-dessus d'un murmure. Un souffle aigu s'échappa des lèvres de James alors que ses yeux s'écarquillaient légèrement,
sa main se resserrant contre sa taille alors que son autre main se levait pour lui caresser le visage. « Sophie, murmura-t-il, sa voix se brisant légèrement. La main de Sophie glissa dans ses cheveux alors qu'elle se rapprochait, ses lèvres effleurant sa bouche. « Je t'aime, James, répéta-t-elle, sa voix plus forte cette fois. Je me fiche de comment nous avons commencé, je me fiche de ce que les autres pensent, je t'aime. » Le souffle de James se coupa alors que son front se pressait contre le sien, sa main tremblant alors qu'elle glissait à la nuque. « Je t'aime depuis le jour où je t'ai vu, murmura-t-il, sa voix rauque de vulnérabilité silencieuse. Les lèvres de Sophie s'entr'ouvrirent alors que sa bouche réclamait la sienne dans un baiser profond et tendre, ses mains glissèrent dans ses cheveux alors que son pouce effleurait sa mâchoire, son corps se pressant doucement contre le sien alors que ses bras s'enroulaient autour de son cou, les draps bruissaient doucement sous eux alors que la bouche de James se déplaçait sur la sienne, lente et respectueuse, comme s'il savourait la sensation de ses lèvres sous les siennes. Sophie fondit en lui, son cœur battant sauvagement dans sa poitrine alors que la chaleur inondait ses veines. Quand James se recula enfin, son souffle frissonnant, ses yeux brillaient d'une émotion silencieuse. « Je ne savais pas qu'il était possible de ressentir ça, dit-il doucement, ses doigts effleurant sa joue. Mais toi, tu me donnes envie d'être meilleur, tu me fais croire à nouveau en l'amour. » Le cœur de Sophie se gonfla douloureusement alors que sa main glissait sur sa poitrine. « Tu n'as pas à être parfait pour que je t'aime, murmura-t-elle. Tu es déjà tout ce que j'ai toujours voulu. » Le souffle de James se coupa alors que ses mains glissaient dans son dos, la rapprochant jusqu'à ce qu'il n'y ait plus d'espace entre eux. « Épouse-moi, murmura-t-il, sa voix rauque. Le souffle de Sophie se coupa alors que ses yeux s'écarquillaient. « Quoi ?» Le regard de James s'assombrit alors que son pouce traçait la courbe de sa lèvre inférieure. « Épouse-moi, Sophie, répéta-t-il, sois à moi pour toujours. » Le cœur de Sophie battait si fort que ça faisait mal alors que des larmes remplissaient ses yeux. James, il sourit faiblement, son front se pressant contre le sien. « Tu n'as pas à répondre maintenant, murmura-t-il. Mais j'ai besoin que tu saches que je ne te laisserai jamais partir. » Les lèvres de Sophie tremblèrent alors que sa main glissait sur ses épaules. « Oui, murmura-t-elle, sa voix tremblante. » Le souffle de James se coupa. « Oui ?» Le sourire de Sophie s'élargit alors que des larmes coulaient sur ses joues. « Oui, répéta-t-elle. » Les bras de James se resserrèrent autour d'elle alors que sa bouche réclamait la sienne dans un baiser profond et brûlant. Les bras de Sophie s'enroulèrent autour de son cou alors qu'il la roulait sous lui, ses mains glissant sur ses côtés alors que la chaleur et la révérence silencieuse remplissaient l'espace entre eux. La bouche de James effleura la sienne alors qu'il murmurait « Tu es à moi, Sophie, pour toujours. » Sophie sourit alors que sa main glissait dans ses cheveux. « Pour toujours, murmura-t-elle. » Et à partir de ce jour, ils furent inséparables. James comblait Sophie d'une affection discrète, s'assurant toujours qu'elle était à l'aise et heureuse. Il l'emmenait en vacances romantiques sur des îles privées où ils regardaient le coucher de soleil sur l'eau, leurs mains entrelacées. James la réveillait avec de doux baisers chaque matin, ses bras enroulés autour d'elle alors qu'il murmurait « Je t'aime ». Le cœur de Sophie s'adoucissait chaque jour davantage alors que la dévotion silencieuse de James s'approfondissait. Il la surprenait avec des fleurs fraîches, les laissant sur sa table de chevet avec une note qui disait toujours « À toi pour toujours ». Les journées de Sophie étaient remplies de rires et d'intimité tranquille. Et ses nuits étaient remplies du contact respectueux de James et de déclarations d'amour chuchotées. Quand sa tante et son oncle essayèrent de la contacter, James leur dit calmement que Sophie lui appartenait maintenant et qu'il la protégerait de quiconque essaierait de lui faire du mal. Le cœur de Sophie se gonfla d'une gratitude silencieuse en réalisant que James ne lui avait pas seulement donné de l'amour, il lui avait donné la sécurité, la sûreté et un avenir qu'elle n'avait jamais rêvé possible. Les mois passèrent dans un bonheur tranquille, leur lien se renforçant chaque jour davantage. Et quand James glissa enfin une bague en diamant au doigt de Sophie sous la pâle lueur d'un coucher de soleil au bord de la plage, Sophie sourit à travers ses larmes en murmurant « Pour toujours ». Et alors que James l'embrassait, ses bras enroulés fermement autour de sa taille, Sophie sut avec une certitude absolue que ce n'était que le début de leur éternité. C'était un après-midi d'automne frais lorsque Sophie se retrouva assise dans le grand hall du siège social de l'entreprise de James, les vastes sols en marbre brillant sous la douce lueur des lustres dorés. La salle était remplie de journalistes, de partenaires commerciaux et d'investisseurs de premier plan,
tous vêtus de costumes impeccables et de robes élégantes, leur attention fixée sur la plateforme surélevée à l'avant de la salle où se tenait James. Sophie était assise au premier rang, les mains posées nerveusement sur ses genoux, son cœur battant la chamade contre sa poitrine. James était calme, posé comme toujours, vêtu d'un costume anthracite sur mesure qui épousait parfaitement sa silhouette puissante. Ses cheveux sombres étaient coiffés avec soin et ses yeux bleus perçants scrutaient la foule avec une confiance tranquille. Sophie ne savait pas pourquoi il lui avait demandé de venir aujourd'hui. Il avait seulement dit « Il y a quelque chose que j'ai besoin que tu vois ». Mais l'intensité de son regard lorsqu'il avait prononcé ces mots lui avait coupé le souffle. Maintenant, alors qu'elle le regardait se tenir devant le podium, l'anticipation dans la salle grandissant à chaque seconde qui passait, Sophie sentit ses paumes devenir moites. La main de James se resserra sur le bord du podium alors qu'il se penchait légèrement en avant, son regard perçant à travers la foule jusqu'à ce qu'il se pose sur elle. Ses yeux s'adoucirent alors qu'il souriait faiblement. « Merci à tous d'être venus aujourd'hui », commença James, sa voix douce et contrôlée. « Comme vous le savez tous, cette entreprise a été ma vie pendant les 15 dernières années. Je l'ai construite à partir de rien, j'ai versé mon sang, ma sueur et mes larmes dans chaque affaire, chaque décision. Et pourtant, j'ai toujours eu l'impression qu'il manquait quelque chose. Le succès sans but ne signifie rien. Le pouvoir sans amour est vide. » Le souffle de Sophie se coupa alors que le regard de James restait fixé sur elle. La foule était maintenant complètement silencieuse, suspendue à chaque mot. Les yeux de James s'assombrirent d'une émotion silencieuse alors que ses mains glissaient dans les poches de son pantalon. Récemment, j'ai réalisé que ma vie était incomplète parce qu'il me manquait la seule chose qui comptait le plus. L'amour, la confiance, une raison de me réveiller chaque matin et de vouloir être meilleur. Et j'ai trouvé cette raison quand Sophie est entrée dans ma vie. Les yeux de Sophie s'écarquillèrent alors que des murmures parcouraient la foule. Sa poitrine se serra douloureusement alors que le regard de James s'adoucissait encore plus, l'émotion dans son expression faisant trembler son souffle. « Je ne méritais pas son amour au début », continua James, sa voix devenant plus calme. « Je l'ai épousée dans des circonstances compliquées. Je ne m'attendais jamais à ce qu'elle m'aime. Je ne m'attendais certainement jamais à l'aimer. Mais Sophie, elle m'a changé. Sa force, sa gentillesse, son courage tranquille. Ils m'ont fait réaliser que tout ce que je pensais savoir sur la vie et l'amour était faux. » Les mains de Sophie volèrent à sa bouche alors que les larmes lui brûlaient le coin des yeux. Le regard de James ne quitta jamais le sien alors qu'il continuait. « Et parce qu'elle m'a donné le plus grand cadeau que j'ai jamais connu, son amour, je veux lui donner tout en retour. » Il plongea la main dans la poche intérieure de sa veste de costume et en sortit une élégante enveloppe noire. La pièce devint complètement silencieuse alors que James la levait. À l'intérieur de cette enveloppe se trouve la documentation officielle transférant la pleine propriété de chaque entreprise sous mon nom, de chaque propriété que je possède et de chaque actif en ma possession à Sophie. Des halètements éclatèrent dans la foule. Les yeux de Sophie s'écarquillèrent de choc alors que le souffle lui sortait des poumons dans une forte expiration. Ses mains tremblaient alors qu'elle secouait la tête. « James !» Le regard de James s'assombrit alors qu'il descendait de la plateforme. Le son de ses chaussures polies résonnant sur le sol en marbre alors qu'il s'approchait d'elle. Sophie se leva sur des jambes tremblantes alors qu'il s'arrêtait juste devant elle, ses yeux bleus perçants brûlant dans les siens. Il lui prit doucement les mains, son pouce effleurant ses doigts tremblants. « Je sais à quoi tu penses, » murmura James, son regard s'adoucissant. « Et non, il ne s'agit pas d'argent. Il ne s'agit pas de pouvoir. Il s'agit de confiance. » Les lèvres de Sophie tremblèrent alors que les larmes brouillaient sa vision. « James, tu ne peux pas. C'est trop. » « Non. » Il la coupa doucement. Sa main glissa pour lui caresser la joue alors que son pouce essuyait la larme qui glissait sur son visage. « Tu m'as donné ton cœur quand je ne le méritais pas. Tu m'as appris à aimer, à faire confiance. Tu as fait de moi un homme meilleur. Et maintenant, je veux que tu saches que tu as tout de moi, mon cœur, mon âme, tout ce que j'ai. Ça t'appartient maintenant. » Le souffle de Sophie frissonna alors que le front de James se pressait doucement contre le sien. « Il ne s'agit pas de richesse, Sophie, murmura-t-il. Il s'agit de te donner le pouvoir de partir si jamais tu le veux. Il s'agit de te montrer que je t'aime assez pour te laisser partir si tu en as besoin. » Le cœur de Sophie se brisa à la vulnérabilité silencieuse de sa voix. Ses mains glissèrent sur sa poitrine,
ses doigts tremblants alors qu'il se crispait sur le tissu doux de son costume. « Je ne veux pas partir, murmura-t-elle d'une voix brisée. Les yeux de James s'assombrirent alors que sa main lui caressait la nuque. « Alors reste, souffla-t-il. Reste avec moi, Sophie. » Les lèvres de Sophie s'entr'ouvrirent alors que sa bouche réclamait la sienne dans un baiser profond et tendre. La foule disparut alors que les bras de James s'enroulaient fermement autour d'elle, son corps se pressant contre le sien alors que Sophie fondait dans sa chaleur. Quand ils se séparèrent enfin, le souffle de Sophie trembla alors que sa main se levait pour encadrer son visage. « Tu n'avais pas à tout me donner pour prouver que tu m'aimes, murmura-t-elle. Je le savais déjà. » Les lèvres de James se courbèrent faiblement alors que sa main glissait dans son dos. « Je sais, murmura-t-il, mais je voulais te le donner quand même. » Le cœur de Sophie se gonfla douloureusement alors que ses bras s'enroulaient autour de son cou. « Je t'aime, James, murmura-t-elle. Le souffle de James se coupa alors que ses yeux s'adoucissaient. « Dis-le encore, souffla-t-il. » Sophie sourit alors que sa main glissait dans ses cheveux. « Je t'aime, répéta-t-elle. Je t'aime tellement. » La bouche de James réclama à nouveau la sienne, sa main glissant sous sa taille alors qu'il la soulevait sans effort dans ses bras. La foule éclata en applaudissements, mais Sophie l'entendit à peine. Tout ce qu'elle pouvait entendre était le son du rythme cardiaque de James sous son oreille, régulier et fort. Tout ce qu'elle pouvait sentir était la force tranquille de ses bras autour d'elle. Et alors que James la sortait de la pièce, ses lèvres effleurant sa tempe alors qu'il murmurait. Pour toujours, Sophie sut avec une certitude absolue qu'elle avait enfin trouvé sa maison. C'était un chaud soir d'été lorsque Sophie s'est retrouvée assise, appuyée sur le lit d'hôpital moelleux, sa poitrine se soulevant et s'abaissant dans un épuisement silencieux alors que la douce lueur du soleil du soir filtrait à travers les rideaux de voile blanc. L'odeur stérile de la chambre d'hôpital était adoucie par les délicats arrangements floraux que James avait insisté pour faire livrer dans sa chambre plus tôt dans la journée, leur parfum frais et subtil flottant dans l'air. Le cœur de Sophie battait encore la chamade après l'intensité des dernières heures, mais l'épuisement était éclipsé par la vague écrasante d'amour et de chaleur qui l'envahit alors qu'elle regardait James bercer leur fils nouveau-né dans ses bras. Il était assis à côté de son lit, ses cheveux sombres légèrement décoiffés, les premiers boutons de sa chemise blanche impeccable défaits comme s'il s'était habillé à la hâte dans son empressement à être à ses côtés. Ses larges épaules étaient tendues et pourtant son expression était douce, insupportablement douce, alors qu'il regardait le fragile paquet dans ses bras. Leur petit garçon était emmailloté confortablement dans une couverture bleu pâle, ses minuscules traits à peine visibles sous le bord du tissu doux. La grande main de James éclipsait le corps délicat du nourrisson alors qu'il le tenait avec une précision si soignée, comme s'il craignait que le moindre mouvement ne brise le précieux miracle qu'il tenait maintenant. Les yeux de Sophie brûlaient de larmes alors qu'elle regardait James baisser la tête, effleurant de ses lèvres le duvet doux des cheveux de leur fils. « Il est parfait, » murmura James, sa voix épaisse d'émotion. « Si parfait. » Sophie sourit, son cœur se gonflant douloureusement dans sa poitrine. « Il te ressemble, » murmura-t-elle, sa voix douce et tendre. Le regard de James se leva, ses yeux bleus foncés brillant d'humidité alors qu'il se tournait vers elle. Un sourire silencieux et tremblant se dessina sur ses lèvres. « Non, » dit-il doucement, secouant la tête. « Il a ta bouche, ton nez délicat, et il a déjà ton cœur. » La gorge de Sophie se serra alors que la main de James effleurait la courbe de la joue de leur fils avec une tendresse infinie. « Il est à nous, » murmura James, « notre fils. » Le souffle de Sophie se coupa alors qu'elle sentait le poids de leur enfant reposer contre sa poitrine. Sa chaleur s'infiltrant dans sa peau alors que sa petite bouche s'ouvrait et se fermait avec des respirations silencieuses. Ses lèvres tremblèrent alors qu'elle déposait un doux baiser sur son front, son cœur se serrant d'une vague féroce de protection et de dévotion. La main de James glissa sous la sienne, stabilisant sa prise sur leur fils. Son pouce effleura le dos de sa main alors qu'il se penchait plus près, son souffle effleurant sa tempe alors qu'il murmurait « Tu m'as donné plus que ce dont j'avais jamais rêvé. » Le cœur de Sophie se gonfla douloureusement alors que ses yeux se levaient vers les siens. Des larmes brillaient sous ses cils alors que le regard de James s'assombrissait d'une émotion silencieuse. « Je n'ai jamais pensé. » La voix de James faiblit, sa mâchoire se crispant alors qu'il déglutissait difficilement. « Je n'ai jamais pensé que je mériterais ça, toi, lui. » Les lèvres de Sophie s'entr'ouvrirent alors que la main de James glissait sous son menton, inclinant son visage vers le sien.
Son pouce effleura la courbe de sa mâchoire avec une révérence silencieuse. « Tu as tout changé pour moi, murmura James. Tu m'as fait croire à nouveau en l'amour. Tu m'as rendu entier. » Le souffle de Sophie se coupa alors que la bouche de James effleurait doucement la sienne. Ses lèvres tremblèrent contre les siennes alors que sa main berçait l'arrière de son cou. « Merci, murmura James d'une voix brisée, de m'avoir donné une famille, de m'avoir tout donné. » La poitrine de Sophie se serra douloureusement alors que ses bras se resserraient autour de leur fils. « Tu m'as tout donné aussi, murmura-t-elle. Ton amour, ton cœur. Je ne serai pas là sans toi, James. » Le souffle de James se coupa alors que son front se pressait contre le sien. « Tu es tout pour moi, murmura-t-il. » Les lèvres de Sophie tremblèrent alors que la main de James glissait sur la courbe de sa joue. « Je t'aime, Sophie, dit-il. » Sophie sourit doucement alors que sa main se refermait sur son poignet. « Je t'aime aussi. » Les yeux de James s'adoucirent alors que sa main glissait sur le dos de leur bébé. Leur fils remua légèrement, un léger gémissement s'échappant de ses lèvres alors que la main de James apaisait son petit corps. Le cœur de Sophie fondit à la vue tendre de James tenant leur enfant si prudemment. Ses instincts protecteurs déjà si profondément ancrés. « Il va être fort, » dit James doucement, son regard s'assombrissant d'une fierté silencieuse. « Comme toi. » Sophie sourit alors que sa main effleurait le duvet doux des cheveux de leur bébé. « Il va avoir ton cœur, » murmura-t-elle. Les yeux de James s'adoucirent alors que son bras s'enroulait autour des épaules de Sophie, la rapprochant alors que leur bébé se blottissait entre eux. Le bourdonnement silencieux des moniteurs de l'hôpital s'estompa en arrière-plan alors que la main de James glissait sous son menton, ses lèvres se pressant doucement contre son front. « Nous sommes une famille maintenant, » murmura James. Le cœur de Sophie se gonfla douloureusement alors que sa tête reposait contre son épaule. « Oui, souffla-t-elle. Une famille. » Les lèvres de James se courbèrent faiblement alors que sa main glissait sur l'arrière de sa tête, ses doigts s'entrelaçant doucement dans ses cheveux. « Je promets de vous protéger tous les deux, » murmura-t-il. « Je vous donnerai tout ce dont vous avez besoin, tout ce que vous voulez, toujours. » Les yeux de Sophie brûlaient de larmes alors que ses doigts se crispaient sur le tissu de sa chemise. « Tu l'as déjà fait, » murmura-t-elle. « Tu nous as déjà tout donné. » La main de James glissa sur son dos alors que ses lèvres effleuraient doucement sa tempe. « Et je passerai le reste de ma vie à m'assurer que tu le saches, » murmura-t-il. Le cœur de Sophie fondit alors que le regard de James s'abaissait vers leur bébé. La petite main de leur fils s'enroula instinctivement autour du doigt de James et le souffle de James trembla alors qu'il embrassait le sommet de la tête de son fils. « Vous êtes mon plus grand cadeau, » murmura James. « Vous deux. » Le cœur de Sophie s'emballa alors que le regard de James se levait vers le sien, sombre et tendre d'une intensité silencieuse. « Je t'aime, Sophie, » dit-il doucement. Le sourire de Sophie trembla alors que sa main glissait sur sa joue. « Je t'aime aussi, » murmura-t-elle. Les yeux de James s'adoucirent alors qu'il se penchait, pressant sa bouche contre la sienne dans un baiser profond et persistant. Le son de la respiration douce de leur bébé remplit la pièce alors que le bras de James s'enroulait de manière protectrice autour de la taille de Sophie et qu'elle reposait sa tête contre son épaule, leur fils blotti paisiblement entre eux. Elle sut avec une certitude tranquille que c'était le début d'une vie remplie d'amour, de dévotion et de joie tranquille.